Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Jéhovah est mon berger. Je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile. Ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, ceux qui marchent dans la loi de Jéhovah. Heureux ceux qui observent ses rappels de tout cœur. Ils le recherchent sans relâche. Vraiment, ils n'ont pas pratiqué l'injustice. Dans ses voies, ils ont marché. Tu as toi-même édicté tes ordres pour qu'on les garde avec soin. Ah, puissent mes voies être solidement établies pour garder tes prescriptions. Alors je n'aurai pas honte quand je regarderai vers tous tes commandements. Je te louerai avec droiture de cœur quand j'apprendrai tes justes décisions judiciaires. Tes prescriptions, je continue à les garder. Oh, ne m'abandonne pas complètement. Comment un jeune homme purifiera-t-il son sentier? En se tenant sur ses gardes, selon ta parole. De tout mon cœur, je t'ai recherché. Ne fais pas que je m'égare loin de tes commandements. Dans mon cœur, j'ai conservé avec soin ta parole, afin de ne pas pécher contre toi. Béni es-tu, ô Jéhovah. Enseigne-moi tes prescriptions. De mes lèvres, j'ai proclamé toutes les décisions judiciaires de ta bouche. Dans la voix de tes rappels, j'ai exulté comme pour toutes les autres choses de valeur. À tes ordres, je veux m'intéresser et je veux regarder vers tes sentiers. Je resterai attaché à tes ordonnances. Je n'oublierai pas ta parole. Agis comme il faut à l'égard de ton serviteur pour que je vive et que je garde ta parole. Découvre mes yeux
pour que je regarde les choses merveilleuses de ta loi. Je ne suis qu'un résident étranger dans le pays. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est broyée d'un ardent désir pour tes décisions judiciaires tout le temps. Tu as réprimandé les présomptueux maudits qui s'égarent loin de tes commandements. Roule de dessus moi l'opprobre et le mépris, car j'ai observé tes rappels. Même des princes ont siégé, contre moi ils ont parlé entre eux. Quant à ton serviteur, il s'intéresse à tes prescriptions. En outre, je suis attaché à tes rappels. Ce sont les hommes de mon conseil. Mon âme est collée à la poussière. Garde-moi en vie selon ta parole. J'ai proclamé mes voies pour que tu me répondes. Enseigne-moi tes prescriptions. Fais-moi comprendre la voie de tes ordres pour que je m'intéresse à tes œuvres prodigieuses. Mon âme, de chagrin, en a perdu le sommeil. Relève-moi selon ta parole. Écarte de moi la voie mensongère et favorise-moi de ta loi. J'ai choisi la voie de la fidélité. Tes décisions judiciaires, je les ai considérées comme justes. Je me suis attaché à tes rappels. Ô Jéhovah, ne me rends pas honteux. Je courrai dans la voie de tes commandements, car tu ménages de l'espace à mon cœur. Instruis-moi, ô Jéhovah, dans la voie de tes prescriptions, pour que je l'observe jusqu'au bout. Fais-moi comprendre pour que j'observe ta loi et que je la garde de tout cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements, car j'y ai pris plaisir. Incline mon cœur vers tes rappels et non vers les profits. Fais que mes yeux passent sans s'arrêter à la vue de ce qui n'est que néant. Garde-moi en vie dans ta voie. Réalise pour ton serviteur ta parole qui mène à la crainte de toi. Fais passer mon opprobre dont j'ai réellement peur, car tes décisions judiciaires sont bonnes. Vois, j'ai ardemment désiré tes ordres. Dans ta justice, garde-moi en vie. Que tes bontés de cœur viennent à moi, ô Jéhovah, ton salut selon ta parole, pour que je réponde par une parole à celui qui m'outrage, car j'ai mis ma confiance en ta parole. N'enlève pas entièrement de ma bouche la parole de vérité, car j'ai attendu ta décision judiciaire. Je veux garder ta loi constamment, pour des temps indéfinis, oui, pour toujours. Je veux circuler dans un vaste espace, car j'ai recherché tes ordres. Je veux aussi parler de tes rappels devant des rois, et je n'aurai pas honte. Je resterai attaché à tes commandements que j'ai aimés. Je lèverai mes paumes vers tes commandements que j'ai aimés, et je veux m'intéresser à tes prescriptions. Souviens-toi de la parole à ton serviteur, celle que tu m'as fait attendre. C'est là ma consolation dans mon affliction, car ta parole m'a gardé en vie. Les présomptueux se sont moqués de moi à l'extrême. De ta loi, je n'ai pas dévié. Je me suis souvenu de tes décisions judiciaires depuis des temps indéfinis, ô Jéhovah, et je me console. Une furieuse ardeur m'a saisi à cause des méchants qui abandonnent ta loi. Tes prescriptions sont devenues pour moi des mélodies dans la maison de mes résidences, celle où j'ai résidé comme étranger. Dans la nuit, je me suis souvenu de ton nom, ô Jéhovah, pour garder ta loi. Cela aussi m'appartient, parce que j'ai observé tes ordres. Jéhovah est ma part. J'ai promis de garder tes paroles. J'ai adouci ta face de tout mon cœur. Témoigne de la faveur à mon égard selon ta parole. J'ai réfléchi à mes voies pour ramener mes pieds vers tes rappels. Je me suis hâté et je n'ai pas tardé à garder tes commandements. Les cordes des méchants m'ont entouré. Je n'ai pas oublié ta loi.
À minuit, je me lève pour te rendre grâce à cause de tes justes décisions judiciaires. Je suis l'associé de tous ceux qui te craignent et de ceux qui gardent tes ordres. Ta bonté de cœur, ô Jéhovah, a rempli la terre. Enseigne-moi tes prescriptions. Tu as vraiment fait du bien à ton serviteur, ô Jéhovah, selon ta parole. Enseigne-moi la bonté, le bon sens et la connaissance, car j'ai exercé la foi en tes commandements. Avant d'avoir été dans l'affliction, je péchais par erreur. Mais maintenant, je garde vraiment ta parole. Tu es bon et tu fais le bien. Enseigne-moi tes prescriptions. Les présomptueux m'ont badigeonné de mensonges. Quant à moi, de tout mon cœur, j'observerai tes ordres. Leur cœur est devenu insensible comme la graisse. Moi, je suis vraiment attaché à ta loi. Il est bon pour moi d'avoir été affligé, afin que j'apprenne tes prescriptions. La loi de ta bouche est bonne pour moi, plus que des milliers de pièces d'or et d'argent. Tes mains m'ont fait, et elles m'ont alors fixé solidement. Fais-moi comprendre, pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent, ceux-là me voient et se réjouissent, car j'ai attendu ta parole. Je sais bien, ô Jéhovah, que tes décisions judiciaires sont justice, et que c'est par fidélité que tu m'as affligé. Que ta bonté de cœur serve à me consoler, s'il te plaît, selon ta parole à ton serviteur. Que tes miséricordes viennent à moi pour que je reste en vie, car je suis attaché à ta loi. Qu'ils aient honte, les présomptueux, car sans raison ils m'ont égaré. Quant à moi, je m'intéresse à tes ordres. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent, et aussi ceux qui connaissent tes rappels. Que mon cœur se montre intègre dans tes prescriptions, afin que je n'ai pas honte. Mon âme a langui après ton salut. J'ai attendu ta parole. Oui, mes yeux languissent après ta parole, tandis que je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis devenu comme une outre dans la fumée. Je n'ai pas oublié tes prescriptions. Combien sont les jours de ton serviteur? Quand exécuteras-tu le jugement contre ceux qui me persécutent? Les présomptueux ont creusé des pièges pour me capturer, ceux qui ne vivent pas selon ta loi. Tous tes commandements sont fidélité. Sans raison, ils m'ont persécuté. Oh, secours-moi. Sous peu, ils m'auraient exterminé sur la terre. Mais moi, je n'ai pas abandonné tes ordres. Selon ta bonté de cœur, garde-moi en vie, pour que j'observe le rappel de ta bouche. Pour des temps indéfinis, ô Jéhovah, ta parole est postée dans les cieux. Ta fidélité est de génération en génération. Tu as solidement fixé la terre pour qu'elle tienne. Selon tes décisions judiciaires, ils ont tenu jusqu'à aujourd'hui, car ils sont tous tes serviteurs. Si je n'avais pas été attaché à ta loi, alors j'aurais péri dans mon affliction. Pour des temps indéfinis, je n'oublierai pas tes ordres, car par eux, tu m'as gardé en vie. Je suis à toi. Oh, sauve-moi, car j'ai recherché tes ordres. Les méchants m'ont attendu pour me détruire. À tes rappels, je reste attentif. À toute perfection, j'ai vu une fin. Ton commandement est très vaste. Combien j'aime ta loi, oui, tout au long du jour, elle occupe mes pensées. Ton commandement me rend plus sage que mes ennemis, car il est à moi pour des temps indéfinis. Je suis devenu plus perspicace que tous mes enseignants, car tes rappels occupent mes pensées.
Je me montre plus intelligent que les anciens, car j'observe vraiment tes ordres. Loin de tout sentier mauvais, j'ai retenu mon pied afin de garder ta parole. De tes décisions judiciaires, je ne me suis pas écarté, car c'est toi qui m'as instruit. Qu'elles ont été douces à mon palais, tes paroles, plus que le miel à ma bouche. Grâce à tes ordres, je me montre intelligent. C'est pourquoi j'ai haï tout sentier mensonger. Ta parole est une lampe pour mon pied et une lumière pour ma route. J'ai fait serment et je veux l'accomplir, de garder tes justes décisions judiciaires. J'ai été affligé à l'extrême. Ô Jéhovah, garde-moi en vie selon ta parole. S'il te plaît, prends plaisir aux offrandes volontaires de ma bouche, ô Jéhovah, et enseigne-moi tes décisions judiciaires. Mon âme est constamment dans ma paume, mais je n'ai pas oublié ta loi. Les méchants m'ont tendu un piège, mais je n'ai pas erré loin de tes ordres. Je me suis approprié tes rappels pour des temps indéfinis, car ils sont l'allégresse de mon cœur. J'ai incliné mon cœur à pratiquer tes prescriptions pour des temps indéfinis jusqu'au bout. J'ai haï les cœurs partagés, mais j'ai aimé ta loi. Tu es ma cachette et mon bouclier. J'ai attendu ta parole. Éloignez-vous de moi, malfaiteurs, pour que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta parole, pour que je reste en vie, et ne me couvre pas de honte à cause de mon espérance. Sois mon appui, pour que je sois sauvé, et je contemplerai tes prescriptions constamment. Tu as rejeté tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leurs ruses ne sont que mensonges. Comme des scories, tu as fait disparaître tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'ai aimé tes rappels. De l'effroi de toi, ma chair a frissonné. Et à cause de tes décisions judiciaires, j'ai eu peur. J'ai exécuté le jugement et la justice. Oh, ne m'abandonne pas à ceux qui me spolient. Montre-toi garant de ton serviteur pour ce qui est bon. Que les présomptueux ne me spolient pas. Oui, mes yeux languissent après ton salut et après ta parole de justice. Agis avec ton serviteur selon ta bonté de cœur et enseigne-moi tes prescriptions. Je suis ton serviteur, fais-moi comprendre pour que je connaisse tes rappels. Il est temps que Jéhovah agisse, on a enfreint ta loi. C'est pourquoi j'ai aimé tes commandements, plus que l'or, même que l'or affiné. C'est pourquoi j'ai considéré tous tes ordres sur toute chose comme droit. J'ai haï tout sentier mensonger. Tes rappels sont merveilleux. C'est pourquoi mon âme les a observés. La révélation de tes paroles est claire, faisant comprendre aux personnes inexpérimentées. J'ai ouvert ma bouche toute grande pour que je puisse haleter, car j'ai ardemment désiré tes commandements. Tourne-toi vers moi et témoigne de la faveur à mon égard, selon ta décision judiciaire envers ceux qui aiment ton nom. Fixe solidement mes pas dans ta parole, et qu'aucune chose malfaisante ne domine sur moi. Rachète-moi de tout spoliateur des humains, et je garderai tes ordres. Fais briller ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes prescriptions. Des ruisseaux d'eau ont coulé de mes yeux, parce qu'on n'a pas gardé ta loi. Tu es juste, ô Jéhovah, et tes décisions judiciaires sont droites. Tu as ordonné tes rappels avec justice et avec une fidélité extrême. Mon ardeur m'a anéanti, car mes adversaires ont oublié tes paroles. Ta parole est bien affinée, et ton serviteur l'aime.
Je suis un homme insignifiant et méprisable. Je n'ai pas oublié tes ordres. Ta justice est une justice pour des temps indéfinis et ta loi est vérité. La détresse et les difficultés m'avaient trouvé. J'étais attaché à tes commandements. La justice de tes rappels est pour des temps indéfinis. Fais-moi comprendre pour que je reste en vie. J'ai appelé de tout mon cœur. Réponds-moi, ô Jéhovah. Je veux observer tes prescriptions. Je t'ai invoqué, ô sauve-moi, et je garderai tes rappels. Je me suis levé de bonne heure au crépuscule du matin pour crier au secours. J'ai attendu tes paroles. Mes yeux ont devancé les veilles de la nuit pour que je m'intéresse à ta parole. Ô, entends ma voix selon ta bonté de cœur. Ô Jéhovah, garde-moi en vie selon ta décision judiciaire. Ils se sont approchés, ceux qui poursuivent une conduite déréglée. Ils se sont éloignés de ta loi. Tu es proche, ô Jéhovah, et tous tes commandements sont vérité. Il y a longtemps que je connais un certain nombre de tes rappels, car tu les as fondés pour des temps indéfinis. Ô, vois mon affliction et délivre-moi, car je n'ai pas oublié ta loi. Ô, prends en main mon procès et ramène-moi. Garde-moi en vie selon ta parole. Le salut est loin des méchants, car ils n'ont pas recherché tes prescriptions. Nombreuses sont tes miséricordes, ô Jéhovah. Selon tes décisions judiciaires, ô, garde-moi en vie. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. De tes rappels, je n'ai pas dévié. J'ai vu les traîtres, et vraiment j'éprouve du dégoût parce qu'ils n'ont pas gardé ta parole. Oh, vois que j'ai aimé tes ordres. Ô Jéhovah, garde-moi en vie selon ta bonté de cœur. L'essence de ta parole est vérité, et toutes tes justes décisions judiciaires sont pour des temps indéfinis. Des princes eux-mêmes m'ont persécuté sans raison, mais mon cœur a redouté tes paroles. J'exulte à propos de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. J'ai haï le mensonge, oui, je le déteste toujours. J'ai aimé ta loi. 7 fois par jour, je t'ai loué à cause de tes justes décisions judiciaires. Une paix abondante appartient à ceux qui aiment ta loi, et pour eux, il n'y a pas d'obstacle qui fait trébucher. J'ai espéré ton salut, ô Jéhovah, et j'ai pratiqué tes commandements. Mon âme a gardé tes rappels, et je les aime infiniment. J'ai gardé tes ordres et tes rappels, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri suppliant approche devant toi, ô Jéhovah. Selon ta parole, ô, fais-moi comprendre. Que ma demande de faveur arrive devant toi. Selon ta parole, ô, délivre-moi. Que mes lèvres fassent jaillir la louange, car tu m'enseignes tes prescriptions. Que ma langue entonne ta parole, car tous tes commandements sont justice. Que ta main serve à me venir en aide, car j'ai choisi tes ordres. J'ai ardemment désiré ton salut, ô Jéhovah, et je suis attaché à ta loi. Que mon âme reste en vie et te loue, et que tes décisions judiciaires me viennent en aide. J'ai erré comme une brebis perdue. Oh, cherche ton serviteur, car je n'ai pas oublié tes commandements. Jéhovah est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Jéhovah est la forteresse de ma vie. Qui redouterai-je? Quand les malfaiteurs se sont avancés contre moi pour dévorer ma chair, ils sont mes adversaires et mes ennemis personnels.
Ce sont eux qui ont trébuché et qui sont tombés. Si contre moi un camp dresse ses tentes, mon cœur ne craindra pas. Si contre moi se lève la guerre, alors même j'aurai confiance. J'ai demandé une chose à Jéhovah, c'est ce que je chercherai, que j'habite dans la maison de Jéhovah tous les jours de ma vie, pour contempler le charme de Jéhovah et pour regarder avec admiration son temple. Car il me cachera dans son abri au jour du malheur, il me dissimulera dans le lieu secret de sa tente, il me mettra tout en haut sur un rocher. Et maintenant, ma tête sera bien au-dessus de mes ennemis qui sont autour de moi, et je veux sacrifier dans sa tente des sacrifices de cris de joie. Je veux chanter et exécuter des mélodies pour Jéhovah. Entends, ô Jéhovah, quand j'appelle de ma voix, témoigne de la faveur à mon égard et réponds-moi. À ton sujet, mon cœur a dit, cherchez ma face. Ta face, ô Jéhovah, je la chercherai. Ne me cache pas ta face, n'écarte pas avec colère ton serviteur. Tu dois devenir mon aide. Ne m'abandonne pas et ne me quitte pas, ô mon Dieu de salut. Si mon père et ma mère me quittaient, Jéhovah lui-même me recueillerait. Instruis-moi dans ta voie, ô Jéhovah, et guide-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas à l'âme de mes adversaires, car contre moi se sont dressés de faux témoins, et celui qui exale la violence. Si je n'avais pas eu foi en ceci, que je verrais la bonté de Jéhovah au pays des vivants. Espère en Jéhovah, sois courageux et que ton cœur soit fort, oui, espère en Jéhovah. Dieu est pour nous un refuge et une force, un secours qui est facile à trouver durant les détresses. C'est pourquoi nous ne craindrons pas, même si la terre change et si les montagnes chancellent au cœur de la mer immense, même si ses eaux s'agitent et écument, si les montagnes tremblent à son vacarme. Il est un fleuve dont les ruisseaux réjouissent la ville de Dieu, le tabernacle grandiose et très saint du Très-Haut. Dieu est au milieu de la ville, elle ne chancellera pas. Dieu lui viendra en aide dès l'apparition du matin. Les nations se sont agitées, les royaumes ont chancelé. Il a fait retentir sa voix, la terre s'est mise à fondre. Jéhovah des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une hauteur sûre. Venez, voyez les actes de Jéhovah, comment il a mis des événements stupéfiants sur la terre. Il fait cesser les guerres jusqu'à l'extrémité de la terre. L'arc, il le brise. Oui, il met en pièces la lance. Il brûle les chariots au feu. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Oui, je m'élèverai parmi les nations. Oui, je m'élèverai sur la terre. Jéhovah des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une hauteur sûre. Ne t'échauffe pas à cause des malfaiteurs. N'envie pas ceux qui commettent l'injustice. Car comme l'herbe, rapidement ils se flétriront. Et comme la tendre herbe verte, ils dépériront. Mets ta confiance en Jéhovah et fais le bien. Réside sur la terre et agis avec fidélité. Délecte-toi également en Jéhovah, et il t'accordera les demandes de ton cœur. Roule ta voix sur Jéhovah, compte sur lui, et c'est lui qui agira. Oui, il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le plein midi. Garde le silence devant Jéhovah, et attends-le avec un ardent désir. Ne t'échauffe pas contre qui fait réussir sa voie, contre l'homme qui réalise ses idées. Laisse la colère et abandonne la fureur. Ne t'échauffe pas seulement pour faire du mal, car les malfaiteurs seront retranchés, mais ceux qui espèrent en Jéhovah, ceux-là posséderont la terre. Un peu de temps encore, et le méchant ne sera plus. Oui, tu examineras son lieu, et il ne sera pas. Mais les humbles posséderont la terre,
et vraiment ils se délecteront de l'abondance de paix. Le méchant complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Jéhovah lui-même rira de lui, car il voit bien que son jour arrivera. Les méchants ont tiré l'épée et tendu leur arc pour faire tomber l'homme affligé et pauvre, pour abattre ceux qui sont droits dans leur voie. Leur épée entrera dans leur cœur et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance des nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais Jéhovah soutiendra les justes. Jéhovah connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage restera pour des temps indéfinis. Ils n'auront pas honte au temps du malheur, au jour de la famine ils seront rassasiés. Car les méchants périront, et les ennemis de Jéhovah seront comme ce que les prés ont de précieux. Oui, ils s'évanouiront, oui, ils s'évanouiront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste témoigne de la faveur et fait des dons. Car ceux qui sont bénis de lui posséderont la terre, mais ceux sur qui il appelle le mal seront retranchés. Par Jéhovah ont été préparés les pas de l'homme robuste, et il prend plaisir à sa voie. Même s'il vient à tomber, il ne sera pas jeté à bas, car Jéhovah lui soutient la main. J'étais un jeune homme, j'ai même vieilli, et pourtant je n'ai pas vu le juste complètement abandonné, ni sa descendance cherchant du pain. Tout au long du jour, il témoigne de la faveur et il prête, de sorte que sa descendance peut espérer une bénédiction. Détourne-toi de ce qui est mauvais et fais ce qui est bon, et ainsi réside pour des temps indéfinis. Car Jéhovah aime la justice, et il ne quittera pas ses fidèles. Pour des temps indéfinis, oui, ils seront gardés, mais quant à la descendance des méchants, elle sera bel et bien retranchée. Les justes posséderont la terre, et sur elle ils résideront pour toujours. C'est la bouche du juste qui exprime la sagesse à voix basse, et c'est sa langue qui parle avec justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne vacilleront pas. Le méchant guette sans cesse le juste et cherche à le mettre à mort. Quant à Jéhovah, il ne l'abandonnera pas en la main de celui-là, et il ne le déclarera pas coupable quand il sera jugé. Espère en Jéhovah et garde sa voie, et il t'élèvera pour prendre possession de la terre. Quand les méchants seront retranchés, tu le verras. J'ai vu le méchant agir en tyran et s'étendre comme un arbre luxuriant dans le sol où il a pris naissance. Et pourtant, il s'est mis à disparaître, et voilà qu'il n'était pas. J'ai continué à le chercher, et on ne le trouvait pas. Observe l'homme intègre, et ne cesse de regarder l'homme droit, car l'avenir de cet homme sera paisible. Mais les transgresseurs seront bel et bien anéantis ensemble, oui, l'avenir des méchants sera retranché. Et le salut des justes vient de Jéhovah. Il est leur forteresse au temps de la détresse. Jéhovah les secourra et les fera échapper. Il les fera échapper aux méchants et les sauvera, parce qu'ils se sont réfugiés en lui. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusé pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais
Que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas, ils me rétribuent par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice. Et qu'ils disent constamment, que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Je lèverai mes yeux vers les montagnes. D'où viendra-t-il mon secours? Mon secours vient de Jéhovah, l'auteur du ciel et de la terre. Il ne saurait permettre que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne saurait somnoler. Vois, il ne somnolera ni ne s'endormira, celui qui garde Israël. Jéhovah te garde. Jéhovah est ton ombre à ta droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. Jéhovah lui-même te gardera de tout malheur. Il gardera ton âme. Jéhovah lui-même gardera ta sortie et ta rentrée dès maintenant et pour des temps indéfinis. Ô Jéhovah, mon cœur n'a pas été orgueilleux et mes yeux n'ont pas été hautains. Je n'ai pas marché dans des choses trop grandes, ni dans des choses trop prodigieuses pour moi. Vraiment, j'ai apaisé et calmé mon âme. Comme un enfant sevré sur sa mère, mon âme est comme un enfant sevré sur moi. Qu'Israël attende Jéhovah dès maintenant et pour des temps indéfinis. Oui, se tournant vers Dieu, mon âme attend en silence. De lui vient mon salut. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre. Je ne chancellerai guère. Jusqu'à quand vous déchaînerez-vous contre l'homme que vous voulez assassiner? Vous tous, vous êtes comme une muraille qui penche,
comme un mur de pierre qu'on enfonce. Oui, ils conseillent des choses afin de vous entraîner loin de votre dignité. Ils prennent plaisir au mensonge. De leur bouche ils bénissent, mais au fond d'eux-mêmes ils appellent le mal. Oui, te tournant vers Dieu, attends en silence, ô mon âme, car de lui vient mon espoir. Oui, il est mon rocher et mon salut, ma hauteur sûre, je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire. Mon rocher fort, mon refuge est en Dieu. Mets en lui ta confiance en tout temps, ô peuple. Devant lui est penché votre cœur. Dieu est un refuge pour nous. Oui, les fils de l'homme tirés du sol ne sont qu'une vapeur. Les fils des humains ne sont qu'un mensonge. Placés sur la balance, ils sont tous ensemble plus légers qu'une vapeur. Ne placez pas votre confiance dans la spoliation et ne devenez pas vains dans le vol. Si les moyens de subsistance s'accroissent, n'y fixez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci, que la force appartient à Dieu. La bonté de cœur aussi t'appartient, ô Jéhovah, car toi, tu rends à chacun selon son œuvre. Quand j'appelle, réponds-moi, ô mon Dieu juste. Dans la détresse, tu dois me ménager un large espace. Témoigne de la faveur à mon égard et entends ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire devra-t-elle être un objet d'insulte, tandis que vous continuez à aimer les choses vaines, tandis que vous continuez à chercher le mensonge? Apprenez donc que Jéhovah distinguera à coup sûr son fidèle. Jéhovah lui-même entendra quand je l'appellerai. Agitez-vous, mais ne péchez pas. Parlez en votre cœur sur votre lit et gardez le silence. Sacrifiez les sacrifices de justice et mettez votre confiance en Jéhovah. Beaucoup disent: qui nous fera voir le bien? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Jéhovah. À coup sûr, tu mettras de la joie dans mon cœur, une joie plus grande qu'au temps où leurs grains et leurs vins nouveaux ont abondé. En paix je veux me coucher et aussi dormir, car toi seul, ô Jéhovah, tu me fais habiter en sécurité. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite et ton bras et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires. En ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas à mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales.
Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression? Car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Heureux l'homme qui n'a pas marché dans le conseil des méchants, qui ne s'est pas tenu dans la voie des pécheurs, et qui ne s'est pas assis sur le siège des moqueurs. Mais son plaisir est dans la loi de Jéhovah, et dans sa loi, il lit à voix basse jour et nuit. À coup sûr, il deviendra comme un arbre planté près de ruisseaux d'eau, qui donne son fruit en son temps et dont le feuillage ne se flétrit pas, et tout ce qu'il fait réussira. Les méchants ne sont pas ainsi, mais ils sont comme la balle que chasse le vent. C'est pourquoi les méchants ne se lèveront pas au jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car Jéhovah prend connaissance de la voie des justes, mais la voie des méchants périra. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger. Je ne manquerai de rien. Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi.
ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile, ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours.